côté de la barbe elle a toute puissance. Oui, je devrais le faire voir et se voir obtenir de ma femme un peu d'obéissance. Hélas, vouloir n'est pas pouvoir. Pourquoi, grand Dieu, je suis tranquille? Vivons chez moi, loin de la ville. Ils sont tous aussi de moi, près de ma fille est adorable. Et je quitte ma fermine au grand bois. Pourquoi? Pour m'en aller, tant il a diable, on est le mari, vrai mari, d'une comtesse affaire et d'une redoutable, qui m'a porté tant temps, non, c'est épouvantable, de belles filles de, hélas, mon sang est lamentable. Allez chérie, je suis condamné par la loi, plaignez-moi, ombre de Philémon, plaignez-moi. Encore, si j'étais seul à gémir, mais non, pour toi c'est l'abandon, oh ma fillette. Ah que je souffre en te voyant, Lucette, sans affiquer ni colorette. Te cacher pour venir me donner un baiser sans regard pour m'accuser quand on logis s'allaite. Je te laisse pendant le bal en te voyant d'Asie. Ah que je souffre, oh ma Lucette, que je souffre. Que veux-tu? Je sens que c'est mal. Mais si ma femme est grande et rage, je te ferai obliger les peuples ici si à leur âge. Ce sera peut-être pénible, il faudra bien que je refais chez moi, il faudra bien que je finisse par être maître. Un jour, enfin, chez moi, je finirai par être maître. Un jour, enfin, chez moi, enfin, je finirai par être maître. Enfin, je serai maître. Enfin, je serai maître. Maître, maître, maître. Ma femme, hélas, partant, vouloir n'est pas vouloir. Ce soir, j'ai bon espoir. Pourquoi, maman? Peut-on jamais savoir? Nous voudrions savoir quel est votre espoir. Faites-vous très belle ce soir. J'ai bon espoir.
non, cela n'aurait rien qui me puisse surprendre. Quoi donc? Car c'est plus d'une fois que l'on a vu des rois. Quoi donc, maman? Plus d'une fois, qu'est-ce donc qu'ils ont fait, les rois? À tous, nous devons nous attendre. Nous attendre à tout. Mais pourquoi? Parce qu'on va ce soir vous présenter au roi. Oh, quel bonheur, nous allons voir les rois. Les rois, les rois, les on rois, va vous les présenter rois, au les roi. Rois. Il vous remarquera, j'espère. Alors, qu'est-ce qu'il faudra faire? Il faudra faire comme moi. Le bal est un champ de bataille. Comment, maman? Le bal est un champ de bataille. Le bal est un champ de bataille. Le bal est un champ de bataille. Tenez-vous bien, ne perdez rien de votre taille. Bien. Pas de mouvement trop nerveux. Non, maman. A-t-on bien frisé vos cheveux? Oui, maman. Car je ne veux ni ne puis me résoudre à croire qu'il existe seulement dans les romans. Évidemment, oui, c'est de mon autrement que dans les romans. Le coup de foudre. Le coup de foudre. Le coup de foudre. Prenez un maintien gracieux en arrondissant votre bouche. Bien, n'ayez pas les trois farouches. Voilà, maman. Parfait. On ne peut mieux. Ne soyez pas banal ni trop original. Quel succès. Quel succès. Nous allons avoir. Et nous croyons déjà savoir. Quel espoir. Quel succès. Nous allons avoir. Oui, c'est là mon espoir. Oui, c'est là mon espoir. Très belle ce soir. Nous serons très belles ce soir. Très belles ce soir. Très belles ce soir. Oh, oh, Félicitez-moi donc de mon exactitude. Oui, ce n'est pas votre habitude. Vous êtes toujours en retard. En retard. En retard. Enfin, cette fois, par hasard. Ne sauriez-vous trouver un mot et me le dire en voyant nos beautés? Excusez-moi, j'admire. Viens, restons tranquilles en notre coin. Ne voulons de plus ou de loin. Ajoutez même une parole. Et tous ces soirs, me soutenons, me caressons, me consolons. On va l'enfermer, elle est folle. Eh bien, qu'avez-vous donc? Vous restez comme un pied planté là. Et pardon. Venez vite, tout de suite, venez, tout de suite, venez, de suite, venez, venez, nous allons en retard. Malicette, je pars, sans parole d'adieu. Je te laisse encore seul, oh ma pauvre petite. Je pars sans m'émancer, te donner un baiser.
sans bercer la tristesse, dans celle morte et tendresse. Allons, partons! Thank you.
cet amour sur toi je veille au Cendrillon. Vision ravissante, son brillant tricé de la beauté sans I'm
Thank you.
Mon fils, il vous faut m'obéir. Vous allez voir à cette fête les filles de noblesse. Or, vous devrez choisir celle qui vous fera le mieux tourner la tête. Elle est posée, elle est posée. Mon fils, tel est mon bon plaisir. Ce chemin détourne nos attraits, c'est l'instant où jamais. C'est l'instant où jamais. Je suis donc ému, sa majesté m'a reconnu. Maman, maman! Mon auguste maître va m'y pallier, peut-être. Maman, nous sommes croisés. Ne soyez pas embarrassée. Maman, j'ai défaillé. Ah! Maman, j'ai défaillé. Ah! C'est le moment, le prince vient. Oh, je voudrais bien m'en aller. Maman, maman! Le prince vient. C'est le moment. Je serai l'inconnue.
modeste trace, comme s'efface en effet du ciel, qu'elle ouvre glisser celui qu'elle ouvrit et pousse, et qui bientôt ira se perdre dans la mousse. Laisse-t'aimer Mama Pour le mieux
faut oublier. Je suis et je dois te. Je t'aime. Reste. Je glisse le long des maisons, nos abords.
Mais son effet, hélas, tu parlais tes plantes, et je ne t'entendais plus les paroles si tendres qui me berçaient de soins. Je vous le déclare, un solo, un faquet, un ignare, un portefeuille, un grand adé, un pauvre sire. J'ose le dire, vous avez le front de nier que cette fille, cette guenille, cette guenot, cette chiffon que vous dirigez encore. Rien, rien, en un mot, et moins que rien, et moins que rien. Oh, maman, que vous parlez bien. Oh, maman, que vous parlez bien. Pourquoi t'on vous mettre en colère? Espère-vous que pour vous plaire, je vais me taire. Alors, mon dit au bout de rien. Aussi le prince a fort bien fait de la chasser, de la belle manière. C'est si mire, oui. Elle avait l'air très doux, c'est une égalité. Fis donc, monsieur, je le conteste. Ah! Oui! Ah, maman, ah, maman, que vous parlez bien. J'aimerais mieux l'obscurité si j'avais la tranquillité. Il est temps qu'arrivait quelque chose, mon père. Non, vraiment, que de fort ordinaire. Ah, votre calme m'exaspère. Que faut-il pour vous émouvoir? Écoute-nous, tu vas savoir. Une intrigue à ton inconnu au bas de la cour est venue. Et c'était rien de tout, mise sans aucun con. Et c'était rien de tout dans son effronterie. Laissez-nous dire, je vous prie. On s'apparaît le fils du roi, chacun le fils ici de foi. D'épouvanté d'horreur. D'épouvanté d'horreur. D'épouvanté d'horreur. Et d'horreur. Ce fut ton désarroi. Tout d'abord, un digne silence a condamné cette impudence. Cette impudence. Mais au bout d'un instant, on a mémuré-t-on. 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 Que l'intrigue t'invite à déprendre la fuite. Chassé au milieu du bal. Par notre mépris général. Ah, vous exagérez, et beaucoup, ce me semble. Et laissez-moi donc un repos, on ne peut pas presser de mots. Si vous criez toutes ensemble, je m'en vais, je m'en vais. Ah, racontez-moi quand dites-nous le fils du roi. Que l'on ne pouvait si me prendre, que ses yeux, un moment, abusés, voyant clair, et que d'ailleurs, rien qu'à son air, cet inconnu était drôle, ce bon à pendre. Bon à pendre, bon à pendre.
enfant à cet évocaqué. Que nom est énervant. Mon Dieu, la force l'abandonne. Mon enfant, sortez. Hein? Quoi? Je vous l'ordonne. Mais sortez, venez, venez, sortez. C'est le temps, je ne vous connais plus. Vous êtes un plus tôt. Un instant, un instant, un instant, un instant. Vous pouvez être très peigné. Je vous gêne la porte. Rétractez, insolent. Le diable vous emporte. Sacrifié en venant à la cour, mais tu pardonneras qu'on nourrirons un jour de mon ambition maudite. Viens. Quitterons cette ville où j'ai vu s'envoler ta guédie d'autrefois et nous retournerons au fond de nos grands bois dans notre ferme. Oh,
triste et de ne plus pleurer pour nos envies d'ici. Je vais tout préparer, oui, nous quitterons cette ville. Thank you.
je me servis bien de peine. Je viens, je loue, je vous implore. Extase suprême.
C'est ma femme que j'entends pour éviter crise gourmande. Viens, retrouvons tes camarades. Profitons du bon temps. Tous tes chagrins sont finis, je l'espère. Comme vous êtes bon, mon père. Hélas. J'ai rêvé. Avancez, reculez. Apprenez qu'aujourd'hui, l'ordre de notre roi convoque près de lui les princesses sans nombre à son appel venu de régions qui sont et ne sont pas connues. Il en vient du Japon, de l'Espagne et des Tirs. Oui, des Tirs, des bords de la Tamise et du Guadalquivir. Il en vient du Cambodge, il en vient de Norvège. Et tout à l'heure ici passera le cortège. Comme le ciel clair succède à l'ouragan, la source murmurante, au fracas du torrent, vous verrez vers la fin s'avancer. Noblement, comme une vision idéale et céleste, trois femmes en matière radieuse et modeste,
alors vous entendrez un long frémissement. Car le peuple dira, voyez ces inconnus. Pour le prince charmant du ciel bleu descendu, sans penser que ce sont mes deux filles et moi. Rendant au palais pour saluer le roi. Voyez, c'est nous, c'est moi, nous saluons le roi. C'est le héros du roi. Eh bien, s'il vous plaît, après moi. Bonnes gens, vous êtes avertis qu'aujourd'hui même, le prince va recevoir en personne, dans la grande cour du palais, les princesses qui viennent essayer la pantoufle de verre perdue par la femme inconnue dont le départ a déchiré le cœur du fils du roi et dont l'absence le fait mourir de langueur et de désespoir. Mourez, faites étouffer. Maintenant, j'ai de l'assurance, c'est mon épée, me renvoyer, j'ai l'espérance, à mon esprit, il est venu, je sais qu'il m'aime, il m'aime, il m'a dit, il m'a dit. Oh,
lentement. Oh, mes veilleux, voyez. Ah, voyez. Place à Chalmont. Yeah.